Khowai Durganagar amchaio malkhung khokjakha. Tabukno puila Khowai Doli o Maruti khokjakmani, malkhung khokjakmani. Malkhung khokjakmani kitingwi belai kheno uphla kaphla hoi soi kiri koro nangwi thangkha Khowai Doli o. Patikha Khowai thanani Durganagar amchaio. Patimari sawi mankha Khowai Durganagar amchaini Uttom Ghoshni TR060509 number ni Maruti Eeco malkhung salbrumni hai samung paiwi baithangni nok bwskang lamao berai kwlangkha. Swrangchal phungni damdogo nokni ongkhorwi lamao nukha bini je jagao malkhung beraimani aroni kwrwikha. O patima bai amchaio uphla kaphla chawi thangkha, koktwma awai log logino wngwi thangkha, koktwma horjakha Khowai thanao. Khowai thana police ni bwkhaktwi hasteni kwrwng kwrwng thanao malkhung khokjakmani koktwma horjakha, saklai rijakha. O patima bai belai kheno uphla kaphla chawi hoi soi nangwi thangkha Khowai Doli o. Satai kwlaio, tabukno puila Khowai Doli o Maruti malkhung khokjakmani patikha. Patimano kitingwi joto malkhung mothanairokni bisingo kaisa khao kiri sundru wngwi thangkha tabuk. আমি তো প্রত্যেকদিন গাড়ি আয়া সেটা গেটের বাইরে রেখে দিই। তা আজকে সকালে ঘুম থেকে উঠে দেখি আমার গাড়ি নেই। তো আমি তো আচানক লেগে গেছি। গেছে প্রায় 2.5 বছর ধরে তো আমি গেটের বাইরে সবসময় রাখতাম, এমন তো কোনো সময় হয়েছে না। ভয় বেড়েছে তো এমন কোনো সময় দেখছি না হইতে। কি গাড়ি আসলো? আমার ইকো গাড়ি আসলো, ইকো গাড়ি, TR06B0501 আমার গাড়ির number, white colour. থানায় মামলা করছেন নি? থানাতে গিয়ে আইছি, প্রথম মৌখিকভাবে কইছি, এরপরে লিখিতভাবে দিয়ে আইছি। এখন সিন্ডিকেটও জানাইছি, আরো অনেকের লগে বলতাছি, সবের লগে কইতাছি। কোনো কারণে যদি দেখে আমার গাড়িটা একটু ইনফর্ম করবা লাগি আমার। কয় বছর হয়েছে গাড়িটা যে কিনতে? গাড়িটা যে কিনছি তো 2 বছর 11 মাস হচ্ছে পাক্কা। আপনার নামটা কি? আমার নাম উত্তম ঘোষ।